Riperile a langutiseni leswaku maxelo ya namuntlha ya hi khomele yini. Eka madyambu ya namuntlha ku ta khandziyisiwa mpfula 80 wa ti-percent loko hi langutisa kona kwalaho KwaZulu-Natal, tindhawu tin'wani ta kona kwalaho a Free State lama ta khandziyisiwa mpfula ya matimba leyi nga ta yi kha ya mahlweni ku ya fika na kona kwalaho Eastern Cape. Gqeberha na yona ta yi khandziyisiwa mpfula, kambe Limpopo nakona ta khandziyisiwa na mpfula yo vevuka leyi nga ta va yi ri kona. Cape Town ku ta khandziyisiwa mpfula leyi nga ta va yi ri kona kona kwalaho a Western Cape ta khandziyisiwa 60 wa ti-percent, kambe hala kun'wana ku ta khandziyisiwa kona kwalaho ka 30 wa ti-percent. Kona ku ya eka siku ra mundzuku ku ta kha ku ya mahlweni mpfula yi ta yi kha ya mahlweni ku ya fika na kona kwalaho Limpopo 80 wa ti-percent, ku ya fika na kona kwalaho Gqeberha leyi nga ta yi kha yi languseriwa mpfula leyi nga ta va yi ri kona eka siku ra mundzuku. Kona na kona Free State timpfula ta kha ti languseriwa ku va kona, kambe ta kha timpfula to vevuka kona kwalaho ka 30 wa ti-percent. Kona Western Cape ta kha languseriwa moyanyana lowu nga ta wu kha wu hungahunga, kambe mpfula yi ta va yi ri kona, kambe ta ku ri mpfula yo vevuka. Kona eka swilemukiso ka madyambu ya namuntlha ku ta kha languseriwa mpfula ya tilo leyi nga ta va yi ri kona loko hi langutisa kona kwalaho xifundzhenikulu xa le KwaZulu-Natal. Kona mpfula ya matimba yi ta kha languseriwa kona xifundzhenikulu xa le Eastern Cape, laha ku nga ta kha languseriwa mpfula ya matimba swinene ngopfu eka siku ra madyambu ya namuntlha. Kona eka mundzuku timpfula ta matimba ta va ti ri kona ku fika na kona kwalaho Limpopo, laha Polokwane na yona yi nga ta yi kha languseriwa mpfula leyi nga ta va yi ri kona ya matimba. Ku ya fika kona kwalaho KwaZulu-Natal xikan'we na kona kwalaho Eastern Cape, laha ku nga ta kha languseriwa mpfula leyi nga ta va yi ri kona eka siku ra mundzuku. Kona eGauteng eka siku ra mundzuku ku ta kha languseriwa maxelo saseka loko hi langutisa kona kwalaho Pitori, laha ku nga ta kha languseriwa ku kufumelanyana kona kwalaho ka 27, xikan'we na kona kwalaho Bronkhorstspruit Springs na yona na Johannesburg maxelo ta kha languseriwa ku saseka eka siku ra mundzuku. Kambe xifundzhenikulu xa le Limpopo ta kha languseriwa maxelo saseka loko hi langutisa kona kwalaho Lephalale, Thabazimbi, Vilavila, kambe ta kha ku na timpfula leti nga ta kha ti nghenelela. Kambe loko langutisa kona kwala eMessina ku ta kha languseriwa maxelo yo hisa swinene ngopfu, xikan'we na kona kwalaho Giyani ku ta kha languseriwa maxelo yo hisa kona kwalaho ka 37 wa ti-degree. Phalaborwa yi ta kha languseriwa maxelo yo hisa na kona kwalaho ka 36, kambe Mpumalanga ku ta kha languseriwa maxelo yo hisa ku kufumelanyana loko hi langutisa kona kwalaho Middelburg eMalahleni, kambe Skukuza na yona yi ta kha languseriwa maxelo yo hisa swinene loko hi langutisa kona kwalaho ka 34 wa ti-degree. Kambe kona xifundzhenikulu xa le KwaZulu-Natal ta kha languseriwa mpfula leyi nga ta va yi ri kona, kambe ku ta kha languseriwa maxelo ya le hansi loko hi langutisa kona kwalaho Ladysmith yi ta kha languseriwa kona kwalaho ka 22. Durban na yona yi ta kha languseriwa maxelo yo hisa, kambe Eastern Cape ta kha languseriwa maxelo yo hisa loko hi langutisa kona kwalaho Komani ku ri na maxelo ya le hansi kona kwalaho ka ku titimelanyana leyi nga ta va ku ri ehansi ka siku ra mundzuku. East London nakona xikan'we na kona kwalaho Mthatha maxelo ta kha ya ri hansi kona kwalaho ka 17 wa ti-degree, kambe Western Cape maxelo ta kha languseriwa ku kufumela loko hi langutisa Vredendal, Clanwilliam xikan'we na kona kwala Cape Town maxelo ta kha languseriwa ku va ehansi swinene, laha ku nga ta kha languseriwa ku titimela timpfula ku languseriwa ku kufumelanyana na kona kona kwala a Beaufort West maxelo ta kha languseriwa ku va yi ri ehansi. Kambe loko hi langutisa Northern Cape ta kha languseriwa maxelo ya le hansi Springbok xikan'we na kona kwala Upington maxelo ta kha hisa swinene, xikan'we na kona kwala Kuruman, Kimberley na yona ta kha languseriwa maxelo yo hisa swinene eka siku ra mundzuku. Kambe Free State ku ta kha languseriwa maxelo kufumelanyana na timpfula kona kwalaho va Bothaville xikan'we na kona kwalaho ka Frankfurt, laha ku nga ta kha languseriwa kwalaho ka 23. Kambe xifundzhenikulu xa le North West maxelo ta kha languseriwa ku saseka, Tosca yi hisa, Vryburg na wona Taung maxelo ta kha languseriwa ku hisa, Rustenburg yi ta yi kha languseriwa ku kufumela. Hi swona hi mi khomele swona eka maxelo, ri perile.